โอเคឥឡូវនេះយើងរៀនពីរបៀបបញ្ចូល Windows 7 ទៅក្នុង System Unit មានន័យថាយើងស្ដាប់ Windows 7 ទៅក្នុង Computer របស់យើង ចំណុចទី 1 មុនដំបូងយើងត្រូវសួរខ្លួនឯងជាមុនសិនថាតើយើងចង់បញ្ចូល Windows ឈ្មោះ អ្វី ទៅក្នុង Computer របស់យើង ឥឡូវនេះយើងលើកយក Windows 7 មកសិក្សា ទី 2 តើយើងមាន CD ឬក៏ DVD Windows 7 bootable ហើយឬនៅ និងស្គាល់ serial number ឬក៏ keychain ឬក៏ crack របស់ Windows 7 ហើយឬនៅ ចំណុចទី 3 នៅក្នុង system unit របស់យើង តើមាន CD room ឬក៏ DVD room ហើយឬនៅ ខាងក្រោមនេះគឺជាតារាង system requirement របស់ Windows 7 មានថានៅពេលដែលយើង install Windows 7 វាទាមទារ capacity នៃ hardware ប្រមាណ ចឹង Windows 7 របស់យើង វាមាន home edition វាមាន ultimate វាមាន professional វាមាន enterprise ចឹងជាទូទៅគេចង់ប្រើ Windows 7 ultimate ទាន់នេះបាទ អូខេ ចំណុចទី 5 សូមដាក់ DVD មានថាដាក់ disk របស់ Windows 7 ចូលទៅក្នុង CD ឬក៏ DVD room មានថាយើងដាក់ disk ចូលក្នុង drive របស់ DVD room ទី 6 សូមចុចប៊ូតុង power ដើម្បីបើកប្រព័ន្ធដំណើរការ ដោយយើងចុច key delete ឬចុះ F1 F2 F10 ដើម្បីចូលទៅក្នុង CMOS ឬក៏ BIOS ហើយកែប្រែប្រព័ន្ធ system ឲ្យ boot ចេញពី DVD room មានថាចាប់យកពី disk ព្រោះអីយើង setup Windows 7 តាមរយៈ DVD ទាន់ទេបាទ ចឹងជាសម្រាប់ម៉ាស៊ីន computer clone ដូចជា Mac Intel, Gigabyte, Asus, Asus ឬគឺយើងប្រើ key dell ឬ key delete ដើម្បីចូលទៅក្នុង CMOS ឬក៏ BIOS ចំណែក computer brand name Mac Dell, HP, Compaq ឬក៏ Sony, Acer, Lenovo គឺយើងប្រើ key F1, F2, F10 តែជាទូទៅយើងប្រើ F2, F10 ទាន់ទេបាទ ចឹងការដំឡើង Windows 7 ក៏ដូចជាការដំឡើង Windows Vista និង Windows Server 2008 ដែរ ទាន់ទេបាទ អូខេ ឥឡូវនេះយើងចាប់ដើមធ្វើការអនុវត្តទាំងអស់គ្នា ឥឡូវនេះខ្ញុំចាប់ដើម បើកម៉ាស៊ីន computer បន្តមកទៀត ខ្ញុំដាក់ disk DVD Windows 7 ចូលក្នុង CD room ហើយចាប់ដើមបើកណាបាទ យើងបើក computer ទៅ បន្តមកទៀត ខ្ញុំចុច key F2 ខ្ញុំមើលឡើងនេះណា បាទដាក់ key F2 ដើម្បីចូលក្នុង BIOS បាទចុច key F2 ដើម្បីចូលក្នុង BIOS ប៉ុណ្ណឹងចឹងអ្វីដែលឃើញហ្នឹង ខែ BIOS CMOS ហើយ ចឹងត្រង់កន្លែង disket floppy A ខ្ញុំ enter លើវា ខ្ញុំបិទ ចោល ខ្ញុំយក disable ហើយនៅត្រង់កន្លែង boot នេះ ខ្ញុំចាប់ RAM CD room ហើយចាប់វា ឡើងទៅ លើ ប៉ុណ្ណឹងមក ចុច boot រួច ឡើងទៅ លើ ហើយ select ទៅ លើ hard disk ចុច select boot ឡើង លើ ដែរ ចឹង មាន ដំណាក់កាល ទី 1 គឺ វា boot ចេញ ពី CD room ឬក៏ DVD ដំណាក់កាល ទី 2 វា boot ចេញ ពី hard disk ប៉ុណ្ណឹងបាទ អូខេ ឥឡូវនេះ ខ្ញុំ យក exit save change enter យក yes ចឹង រង់ចាំ តិចតើ វា កំពុង តែ ដំណើរ ការ អូខេ ចឹង អ្វី ដែល យើង កំពុង ឃើញ នេះ គឺ ជា style របស់ Windows 7 ចឹង វា ស្រដៀង ទៅ នឹង Windows Vista ដែរ ចឹង រង់ចាំ តិចតើ អូខេ នេះ គឺ ជា style របស់ Windows 7 អូខេ ចឹង ឥឡូវ នេះ ផ្ទាំង របស់ Windows 7 ត្រូវ បាន បើក មក ហើយ ចឹង ឥឡូវ នេះ យើង រើស យក United International ណា បាទ United States International ឬ keyboard របស់ យើង ហ្នឹង next ហើយ កន្លែង នេះ គឺ កន្លែង repair មាន ន័យ ថា នៅ ពេល ដែល Windows 7 របស់ យើង មាន បញ្ហា យើង អាច repair តាម មធ្យោបាយ នេះ បាន ចឹង ចំណុច នេះ គឺ ខ្ញុំ បង្ហាញ នៅ file video ក្រោយ ទៀត ប៉ុន្តែ ឥឡូវ នេះ គឺ ខ្ញុំ បង្ហាញ ពី របៀប ក្នុង ការ install Windows 7 អូខេ ឥឡូវ ចុច លើ ពី install now ចឹង ខ្ញុំ រង់ ចាំ តិច ទៅ អូខេ ចឹង នៅ លើ Windows 7 វា ចែក ចេញ ជា 2 7 Ultimate x86 និង 7 ultimate x64 អញ្ចឹង x86 ស្មើ 32 bit អានេះ ស្មើ 64 bit ទាន់ទេបាទ អញ្ចឹង អា 32 bit ហ្នឹង គឺ វា support hardware បាន ត្រឹមតែ 4G នៃ Pentium 4 តែ បើ សិន ជា 64 bit ហ្នឹង វា support hardware បាន ខ្ពស់ ឡើង ដល់ ប្រហែល 8G ឬក៏ ប្រហែល G អញ្ចឹង ទៅ ទាន់ទេបាទ ប៉ុន្តែ បើ យើង យក 64 bit វា full page សម្រាប់ program មួយ ចំនួន ដល់ support ទេ ទាន់ អូខេ អញ្ចឹង សម្រាប់ ពួក laptop ឬ desktop ថ្មី ថ្មី ឥឡូវ ហ្នឹង វា support ដល់ 64 bit ទាន់ទេបាទ ប៉ុន្តែ សម្រាប់ computer របស់ ខ្ញុំ Pentium 4 វា support បាន ត្រឹមតែ 32 bit ទេ អញ្ចឹង 32 bit គឺ ស្មើ x86 ទាន់ទេបាទ អញ្ចឹង ឡើយ ខ្ញុំ យក Windows 7 Ultimate x86 ស្មើ 32 bit អូខេ នេះ ទៀត ហើយ យក ASUS Next ហើយ ខ្ញុំ យក ពាក្យ Custom Advanced បាទ ឥឡូវ គេ ដាក់ ថា Disk Zero Allocate Space 40G អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា hard disk របស់ ខ្ញុំ មាន ទំហំ 40G អញ្ចឹង ចុច ពាក្យ ថា Dry Option បន្ទាប់ មក ចុច ពាក្យ New ដើម្បី ធ្វើ ការ បង្កើត Partition អញ្ចឹង ឥឡូវ ខ្ញុំ ដាក់ ប៉ុន្មាន 15,000 megabyte វាស្មើ 15G ហើយចុច apply មួយមកហើយយក okay រងចាំតិចទៅ okay ឥឡូវនេះដាក់ថាអីគេ D0 Partition 1 System Reserve អានឹងសម្រាប់ Store System Recovery អញ្ចឹងប្រព័ន្ធ Windows 7វាធ្វើការបង្កើតខ្លួនឯងតែម្ដងដោយចំណាយ space 100 megabyte ទាន់ទេបាទហើយឡើយនេះគេដាក់ D0 Partition 2ដែលមានទំហំ 14.5G កន្លះតែប៉ុន្តែទាំងអស់វា 15G ដោយសារវាសេអស់500 មេហើយទាន់ទេបាទអញ្ចឹងវាសល់ 14G ទៀតទេសម្រាប់ Try C ហើយ space យើងសល់ទៀតណាបើយើងចុចទៅលើ D0 Partition 2យើងយក delete មានថាវាលុប Partition ចោលតែបើយើងយក format មានថា Partition វាអត់លុបអត់លុបទេប៉ុន្តែរកឯកសារទាំងអស់ក្នុង Partition លុបចោលទាំងអស់យើងយល់ទេបាទអញ្ចឹង line នេះចុចទៅលើ D0 allocate ហើយយក new ដើម្បីបង្កើត Partition ថ្មីខ្ញុំដាក់7000 megabyte វាស្មើ 7G
ok toàn bài chúng ta đã đi sửa pattern 3 hay này spinosaur chứ spinosaur thì chúng ta cần lấy cái bản nhưng mà chúng ta cần lấy window cái bản này toàn này chúng ta hãy xong một trăm đồng nghiệp thà không ca bằng ca drive nhưng mình chỉ tập ca đi cứ dân thà ta drive này sẽ mập đã window rồi drive này sẽ mập đã ai cả xa giờ lấy cái đăng cho những cái bản cho bà toàn chúng mình sẽ mập stock đa ca nghe chỉ tu tới kịp ca tập drive cứ drive C hay drive D và tại bây giờ sẽ mập nhẹ riêng thì ai cả bay drive được bốn drive thà cho bao dương toàn này chúng ta ok chắc là nên giờ chế đi sửa pattern 2 sẽ mập đã window xp toàn này chúng ta chắc là chúng ta trong viên đồng nào ca tại mà đồng chẳng cần mà cái này vì đôi tên năng Windows Vista trong này ở Windows Server thì còn bấm bấy trên mong chẳng này như thế mà chẳng rộng trăm tí là hốt đom rồi phía rối viên là cả chọc chẳng lại nít ở dòng một bên nữ mua username chẳng cái dòng ca user mua chung thá my free hàng khổ mới có computer ok chẳng nhận đã PC xong xong bằng này có chung computer này chung user login next hai cái này tìm tiền là password chẳng nhận mà đã tế này chung máu hay do assimilator ok chẳng màu là này nhớ bộ xong bằng bằng có Hà Nội Jakarta ok chẳng khai khai chẳng nắm lấy cái đại bàn trăm trời ok do public network cho rong chạm tích tắc vì các bộ đập đồ xe càng nghe ní ok chẳng là lấy trang Windows 7 trong mạng đồng nạc cả hỏi chẳng như cho nó được cả right here desktop giờ personal life tầm mặt tiết nhưng giờ kì check desktop icon thì tôi lấy computer network ở giờ ok bà mình to thì tiết nhưng chỉ khoảng to này bà chẳng lẽ đến nhưng cho anh thực ca right click lên máy computer do property chẳng lẽ đây những cái phong khởi những cái chế Windows vẫn ultimate ok chẳng lẽ ní capacity bao viết cứ sử dụng 7 trí RAM 7 trí hay page operating system bao viết cứ chia là system thái với 32 bit to này bà hãy chúng ta computer cứ PC zone per ok nó đặt Windows activate chẳng mình thao Windows vẫn ní nó quay điện install via full version làm đồng toàn này bạn chắc cả này bạn sẵn chọn full version thì ở đây thì nhóm bằng hàng tiền là biết không cá và bài crack là Windows 7 ok chắc là lấy chọn bằng bài chờ license là bằng Windows 7 thì mỗi nhóm bài Explorer nhóm trôi được nông máy computer cho trả là bằng CD room chắc nhóm bằng hàng mà đặt đi crack cho hỏi hay nó không biết bị tài trình dịp bì nhóm chọn bằng dù về xuống mưa đi tới ok chắc là khán lý cái đã thả 7 loader hắn ý Windows 7 loader đi khi này chẳng hạn dùng prao pin năng prao môn nào các bạn đấy, sản phẩm bấm máy crack là bao Windows 7. Còn ta mỗi nick viên mà việc pull không ca bấm máy crack là bao Windows Server bị bọn bấm máy mỗi tiệt. Toàn là bà, chẳng chỉ tôi tới bấm máy không ca bấm máy crack là bao Windows 7 khi nhầm prao mỗi nick. Còn ta đập pin nhầm bấm máy crack là bao Windows Server bị bọn bấm máy nhầm prao mỗi nick vậy. Toàn là bà, ok chẳng nhầm prao lại lừa việc máu nhầm nhập Peter Run as administrator. Ok bật trang cho đấy. Không chạm thị sấn vì cái bông nào cá. Ok giờ yes. Viên dùng tích bà rong trăm đi tới ok chắc là pin nhân bao pin máu vì bằng hàng pin một đèn nhé một đèn này công môn computer tại mà đó chắc là lấy công tơ nhân mạng đèn thì chúng ta lựa đèn bởi công tơ nhân máy thì lựa mạng từ do là bởi sân dọn máy nhưng rồi muốn nào các bạn sẽ chặt chân dọn đèn và tạo máy dưỡng ok ok anh chụp lựa bìa cái install and remove loader chân chụp lựa bìa mũi tiền máu tạo máy dưỡng ok toàn bà chẳng như rong trang web hai kia monitor ở đâu phải phải sang server chẳng Windows 7 bao giờ nó thuộc cái restart computer chẳng tôi bị restart computer Windows 7 bao giờ cứ full version này mà đòn toàn này bà ok rong trang tới thì cái việc thuộc cái restart computer hai ok lấy việc chọn làm thuộc cái restart computer hai giờ rong trang tới ok chẳng là lấy Windows 7 mặt bằng mà hai nhưng chọn làm ra cái từ my computer giờ property ok chẳng là lấy dùng mới khả năng đặt đèo nhé bà là sao mà không chỉ những cái đèo ví dụ như bạn rửa mặt đèo mình chẳng hết bà hay là chi niếm hai Windows thì bạn hỏi mình chẳng ok chẳng là lấy Windows vẫn như các bạn install chập hỏi hai dân bạn này cái bằng bài crack là bao Windows vẫn tiền